lamsugo ani channel lo so norok jotono saimanna je thanai horo Thaniel Sanjoy katha de Burma tai puja de Burma ni no saimanna hayada ang a topic o kaisa kokno sanamu sungo je aro main Sabo main chala bai burui puja de Burma bai Sanjoy borok ni se malai tonglayo haya doba hangkai borok ni hamjagui malai lai mani jaga bo borok logirna tangkha bani o dol song Thaniel bai kathar de Burma hangkai oro je hamjagnai no khai ro serom ya hamjaknai chala be buri no serom na nango emon bhabe bukha Thaniel de Burma no pura thite ke amo bahai ke bukha mo mane जैसे कि mane shikokorok no bu mahai borgle kun phano khase khaya ahaino logiri na ni bage thangma je amsige buna nango asike bere hem khai bukha je gai oro bini yong songbo tamni bukha reason tamo o je Thaniel bai kathar no je bumani reason tamo are reason chadita je bumani reason tamo je bisungo malai tongnai bonoke kun phano khaya borok no se buna nango borok no se romna nango borok no se question sungna nango ang borok ni yong song no sai tongo ta hangkai ningle kaisa okra chakra borok rok am dekhe charai haino 14 bosorong ni charai rong am dekhe buna ni anglam kisa phano ang sajagliya kaisa okra tete nang kaisa borok no eklogi tui no rok sungdi byang ni phaika tamne phai reason tamo je room bisungo je malai tongnai rong nong kai borok no kun phano se khaya tai tabu khangkai o Sanjoy bo ulta pulta baisa sawo gate o malayo baisa sawo nok bisungo malayo tai hor ni time o malai na niamo tamo norok phungo malai maya dipor o malai maya hor puthugo malai na niamo tamo kai norok naide do hamjak laide kintu hamjak mane unko kaisa limit tongo mane hor ni time rogo malai tongo buri rihinai tongo enga buri rihinai tongo bo se dus ble horo je chala bai buri malai tongo borok ni su dus tai boni yong song hangkai alga borok no se bui tongkha je malai na rok no se bichar khaidi borok ni no se bichar khaidi borok ni tamne malai tong tabuk hamjakmani je omo onek tabuk dangerous ngui tongkha tabuk agi rogo boje engjakmani chalabe buri hamjak layo tai kai alka buri bai da fair choli tongkha sido hangka buri bai buri yang roi tong laikha are chalani bagui norok tamne fighting rok khaina na omo kunu kaham message da roi tongkha nini chalano se rom di nini chalani se dusoro botamne alka buri bai choli tong nini chalano se unko pula rom de bono se pula clear khaidi tabuk ni chare rok namte bishing layo mani tabuk hamjak mani je lama mobile ni khirima sisa ngai tong laikha bathalai tong laikha bulai tong laikha amte ke the relationship khaba hamjak go direct sadi hamjak ani saire dita kintu amti relationship no amte ke mane tabuk agi ni hai hamjkmwng tabuk krikha tabuk dine borok rokbo thinking rokbo jodo alada ngai tongbai kha tabuk agi ni sengje 90s ni charai rokta tabuk ni hamjkmwng onek mane khirima sisangai tongkha ko Thaniel de Burma no je bukha amsake bukha pura thite kai botam kam khaika batamo mane tamo norok ni mane da khoka na ke bono bada bathar ka bole kun phano khaya bole normal bhabe borok malyna bage simise logi royo angkai borno tam no honoi borok na asake bukha mane aheno without reason bo borok no asake bui mano haida je bo pura thite kai amtike buna nangkha nijini basano hangkai bui maya hangkai buini basano ka asake bu haida je malaynai borok rok no se rom di hangkai amo je without reason amtike bumani
bo tamo sikok da mani da khogui tongmani je amtike bukha saimanliya hingkai amono je kubui je main je culprit borok no se romdi mo borok no se romna nango ani bagui hingkele bunai borok sabo boni yong do hingkai je borok bukha borok no romna nango tai je malai tongnai borok ni bagui se borok bujago hingkai malai ke sabo tongkha bujago ke sabo tongkha je malai ne borok rok no bo romna nango hingkai amono ang omono tino wana asno kok sasinai nongsinai ani tinini video tai like share subscribe khaina ta pongti bye bye jotono no jai jot kaham kai tongbai di tata